Tere, tere, hea kuulaja! Algab saade Õpime koos ning sinuga on Karin Tõevere. Ja Signe Varendi. Tänane saade tuleb meile ajalooline, sest õpime täna koos Signega tegema podcasti Zoomi vahendusel. Nii et mina olen siin Belgias, meil möllab väljas maru-maru tuul. Signe peaks olema Tartumaal ja meie külaline. Saladus veel, kes ta on, asub Harjumaal. Aga hakkame siis pihta. Meie tänase saate teema ja pealkiri võiks äkki olla siis selline aktuaalne. Räägime haridustehnoloogi tööst distantsõppe ajal. Just. Ja meie külaliseks on Triinu Pääsik. Triinu töötab Tallinna Rahumäe põhikoolis haridustehnoloogina. Minu teada Triinu ka õpib Tartu Ülikoolis haridusinnovatsiooni ja lisaks sellele toimetab ta mitmel rindel veel sotsiaalmeedias ja igal pool mujalgi. Aga tere, Triinu! Tere, tere! See juba võtsid kõik mu rollid peaaegu kokku. No aga räägi lähemalt, sellepärast, et tega me täpselt ju ei tea, et Tartu Ülikoolis innovatsiooni, see on sul teine kord ülikooli minna. No jah, ütleme, kui me kordi hakkame lugema, siis see on nagu kolmas kord. Wow. Ma teen oma teist magistrit hetkel, aga noh, kõigepealt tuleb juba ka läbi teha. Et ma olen siukene natukene fanat juba, mul on tunne, et mingil hetkel peab piiri hakkama pidama, et kui mulle juba praegu küsitakse, et noh, et kas doktor tuleb ka, siis mõtlesin, wow, kuulge, ma teen nüüd selle ühe asja ikka lõpuni ja siis vaatame, mis edasi saab. Aga jah, selline mitmel rindel tegutseja olen, jah, ma olen kuidagi kogu aeg püsimatu olnud. Ja siis ma näen jälle, et kuskil on midagi pahasti ja siis ma jälle tõttan appi. Hakkad maailma parandama. Jaa, kogu aeg. Ja kas võiks öelda, et kõige parem õpetaja on see, kes ise pidevalt ju õpib? Absoluutselt. See ja. Nüüd oli natukene nagu kaudne tunnustus ja kompliment mulle endale on ju, aga ma leian küll, et iga hea õpetaja tunnuseks on see, et ta ise pidevalt nagu juurde vaatab siit ja sealt nurga, sest maailm on nii kiiresti muutuva, see ei saa nagu lihtsalt oma liistude juurde jääda. Ükskord mul meenus üks nali oli, mis käis meil ülikoolist läbi, et kui küsiti, et jälle, et õpetajate poole pöörduda, et jälle üks koolitus või midagi õpetajate, ei, et ma juba tean kõike, et ma olen juba ülikoolid läbi käinud, et mul on see kõik teada, mille peale võrdlusmoment oli see, et okei, aga kui sa lähed nüüd arsti kabineti taha ja tal on seal suurelt silt, et olen läbinud arsti või noh, meditsiinikoolitused ja asjad ja aastal 1965 endiselt samade riistadega töötan, et kas sa siis läheksid sinna sisse? Et see on selline hea võrdlus minu meest õpetajaametile ka ja pärast seda õpetajad läksid rõõmsamalt kohe õppima ka. No nii, aga nüüd see distantsõppe, et ma ei tea, kas see, et sa nüüd mitmel rindel oled kaasa löömas, need rollid on siis haridustehnoloogi töö Tallinna Rahumäe põhikoolis, et kuidas teil läinud on, kus te alustasite, et milline positsioon oli teie koolis, kas teie tegite digipöörde juba ennem läbi või see kõik on alles avastasite nüüd siin? No nii ja naa jälle, et me alustasime tegelikult ettevalmistustega juba varem. Ütleme nii, et mina olen ettevalmistustega alustanud 8 aastat tagasi, et ei oleks ainult minust sõltuvust, et majas leviks selline digipädevus laiemalt, ütleme nii, et sellist jagatud vastutust luua. Ma arvan, et ma olen saanud nüüd viimased 2 aastat vist nautida seda, et mina ei pea igale poole tõttama. Et õpetajad oma vahel ka üksteist aitavad. Nüüd, mis puudutab seda konkreetselt distantsõppele üleminekut, siis minu meelest hea võrdlus oli see, kui me aasta alguses siis planeerisime umbes 2 kuud ühepäevast e-õppepäeva ja siis see oli nagu läks kuidagi väga vaevaliselt, vähemalt vahepeal oli selline tunne, siis nüüd me pidime põhimõtteliselt ühe tööpäevaga 8 kuuks ette valmistama. Õnneks see päris nii hull ei olnud, et ma natukene muidugi dramatiseerin asja üle, on ju, aga idee poolest see niimoodi oli. Ja me läksime kohe sellise teadmise ja otsusega, et õppiväljundid kui sellised on tegelikult teise järguliselt, et meil on vaja hoida inimesi,
meil on vaja üksteise jaoks olemas olla ja õpikute läbimine või mingisugused tulemused ei ole niivõrd tähtsad, et see 2 kuud tegelikult ei, mis ütleme 9 aasta valguses, kui me võtame üldharidust põhikoolis just, et see 2 kuud ei ole mingi, noh, seal ei ole mingisugust märgatavat vahet. Küll aga ma usun, et sellel on märgatav vahe just nimelt õpilaste sellisele digipädevustele üldiselt ja ajaplaneerimine ja vastutustunne võib-olla, et need on palju olulisema tähtsusega kui see, kas ma oskan matemaatikas korrutada või mitte. Noh, selle kahe kuu raames, mitte maailmas üldiselt muidugi. Kas sina oled siis haridustehnoloogina töötanud 8 aastat? Just. No kogemuste pagas on sul siis, ma arvan, päris suur ja lai, et mina jõudsin töötada ainult aasta haridustehnoloogina ja hetkel olen juba 2 aastat lapsega kodus, et ma tean väga hästi, kui tähtsad on sellised kollektiivi koolitamised, individuaalsed toetamised õpetajalt õpetajale, nuti vahetunnid, kõik see, mida sina oled siis juba pikalt teinud. Et oskad sa kirjeldada, et mis siis konkreetselt sinu töös muutus, et kuidas sa nüüd haridustehnoloogina siis oma õpetajaid kodus toetad? Ma kohe alguses sain aru, et kui hakkasid mulle kõned tulema, et mis ma nüüd teen või mis ma nüüd teen, et need küsimused olid üsna sarnased. Ja siis mul ei ole nagu mõtet ainult ühe kaupa neid seda teenust pakkuda nii-öelda. Ja siis me tegime Hangoutsi chati. Ongi digitugi on selle pealkiri, kõik õpetajad on sinna lisatud. Ja selle eelis on minu mõelest see, et kui üks küsib, siis saavad kohe ka vastuse paljud teised. Ja võib-olla osad neist ei olegi veel selle sama mureni jõudnud, aga nad teavad, et võt, ta küsis, ta vastas, et midagi jääb meelde, teab kuskilt küsida. Et selline see osa on nagu hea ja teiselt poolt, kui mina nii kiiresti ei vasta, sest ma ei ole ju ka kogu aeg 24H seal klienditeenindaja, et siis vastab keegi teine, kes on minust kiirem. Nii et selles mõttes on sellist jagatud vastutust nagu rohkem. Ja nüüd mul on rohkem aega siis tehagi näiteks e-jagamisnurkan, mis meil on taas elustatud või videojuhendeid või mingid muid asju, et selline suurem mahv on nagu teiste õlul juba. Et see on vist kõige suurem selline edusam mõnes mõttes, sest paljud sellised koolitused, mida ma tavatöös või tavaolukorras siis nagu planeerisin, neid ma ei ole saanud teha siis, aga nüüd ma saan neid teha. Et see on hoopis teistmoodi nagu avanud mingeid võimalusi juurde. Kas sa kasutad ka näiteks selliseid Hitsa tehtud neid videoõpetusi, et Hitsa on praegu hästi aktiivselt postitanud oma YouTube kanalisse erinevaid selliseid minikoolitusi, et kasutad sa ka teiste materjale? Absoluutselt. Minu meelest see on üks kõige parem asi üldse, et seda eestikeelset materjali nüüd nagu tuleb ka, et kui enne oli, et palun vaata siin juhendit, sorry, et see on inglise keeles, et siis on kvaliteetset eestikeelset materjali järjest tulemas ja suun on küll teadlikult meelega ka juba sellepärast, et näidata, et inimesed teevad ägedeid asju, maailmas on palju rohkem põnevamad, kui me võib-olla ise igapäevaselt näeme. Aga kindlasti ju koolis on lisaks õpetajatele ka lapsed ja lapsevanemad, kelle digipädevused on väga-väga olulised praegusel hetkel. Et kuidas sa neid toetad? Kas sa toetasid neid ka tavaolukorras ja mis siis selles valdkonnas on muutunud? No ütleme nii, et meil on koolis sellist digipädevuste trenni 5. ja 6. klassis arvutiõpetuse näol. Ennem seda tehakse natukene, pärast seda tehakse võib-olla natukene rohkem. Aga ütleme jah, sellist, me oleme nüüd teinud 2 aastat niimoodi, et mina läksin siis selle sama lennuga nagu justkui 2. aastasse kaasa.
ja mis on nagu hea sellepärast, et nüüd ma tean, mida kuues klass näiteks oskab juba või millega ta on juba kokku puutunud. Et kui sa küsisid, et kuidas on õpilaste digipädevused, siis mina sain natukene nagu kergemalt hingat, et ma tean, et kuues klass on nagu chill. Mm-hmm. Et paljud, kus juures tavaõppes ka kasutasid seda võimalust juba, et õpetaja, ma olen haige, ma olen kodus, aga ma tahaksin tunni kaasa teha. Ja siis palun väga. Jaa, rõõmuga, et nad juba olid sellises faasis olemas. Seda mul varasematel aastatel pole olnud, aga sellel aastal päris mitu korda. Et ma oma laste pärast nagu ei muretsenud. Küll aga tuli selgelt välja esimene klass väga selgelt, sest nad alles ju alustasid üle üldse õppimist ja selline kodune õppimine on neile nii raske, sest neil puudub ka harjumus seda teha. Sest meil esimeses klassis valdavalt ülesandeid kodus tegemiseks ei jääta ja üldse meil koolis oleme võtnud sellise hoiaku, et koduseid ülesandeid võiks olla vähem ja teadlikumalt siis neid anda. Et, aga digipädevuste osas mul on hea meel, et osad õpetajad ei läinud nii suure lennuga peale, kui ma alguses võib-olla kartsin, sest võib-olla arvasin õpetajatest natukene rohkem ja siis ma kartsin seda, et nüüd see läheb nagu kaoseks. Et see on nagu vastuoluline ka, sellepärast, et minu kolleegid on väga palju näidanud, et see on põnev ja nad suudavad. Ja mulle üks kolleeg isegi kirjutas kirja, et kuule, et ma võtan nüüd sõnad tagasi, et vanale koerale õpetab ikka trikke küll. Et tänas ja läheb edasi väga enesekindlalt ja ägedalt. Et kui alguses meil õpetajad ise võib-olla ei olnud nii valmis e-tunde ja videojuhendeid tegema, siis pärast 3-4 nädalat on see kvaliteet ühtedel, kes on juba alustanud ja siis need, kes ei alustanud kuskilt ja tegid alles selle starti, et on hästi kiiresti läinud üles ja igasugused zoomid ja formsid on selged ja mingid keskkonnad, midest ma pole kuulnudki. Et hästi põnevaks on läinud küll. Kas te mõtlesite välja ka mingisuguse sellise ühtse lahenduse või pigem ikkagi iga õpetaja pusis nii-öelda oma ette ja siis pöördus sinu poole, kui abi vajas? Et pakkusid sina ka mingi tervik lahenduse, et sina võiksid oma tunnid läbi viia nii või neid asju kasutades? Päris sellist asja ei ole. Me püüame säilitada õpetaja autonoomsust ka. Me näitame, see on nagu toidulaua katmine, et sa paned sinna palju rohkem asju, kui tegelikult sa võib-olla külaline soovib. Et pigem näitasin, millised variandid on. Kuuendate klasside aineõpetajatega me tegime niimoodi, et proovisime kaugõppe klassiruumi, et üks ja see sama koht õpilaste jaoks ja erinevad aineõpetajad siis panid enda ülesandeid sinna ülesse. Et see läks küll levis natukene kaugemale ka, et kui tervik lahendust näidata, siis see on üks variant ja mida hakati kasutama ka. Aga üldiselt pigem vist õpetaja saab ise valida. Ma ütlen vist sellepärast, et ma ei tea ju, kuidas kolleegid oma vahel, et sa nüüd pead või ei pea. Et aga mina omalt poolt lihtsalt näitasin, et mis võimalused on, sest ma nägin ka ette juba, et mis olukorrad võivad tekida. Näiteks, kui õpetajal on 500 last, kelle töid ta peab e-maili teel sorteerima hakkama, siis see on ebamõistlik igasuguses maailmas. On see siis distantsõppe maailm või tavaõppe. Et siis küll sellised nippetrikked, kuidas ennast säästa. Et seda oli küllatki palju. No jaa, aga digipädevuste kõrval. Nagu sa enne mainisid, on ka teised pädevused, enesejuhtimine, motivatsioon, distsipliin, et millised need keskkonnad, kas või sotsiaalmeedias tulid appi õpetajatele, lapsevanematele ja ka lastele endale, et kõige sellega toime tulla, mis see uus olukord kaasa tõi? No, kas see on nüüd see koht, kus ma ütlen, et ma tegin ühe gruppi või? Jaa, just sa saad nüüd kiita seda, et lisaks sellele, et koduõppe tehnoloogia abil olete loonud veel midagi. Jaa,
see koduõppe tehnoloogia abil oli hästi äge kiire lahendus Eesti Haridustehnoloogide Liidu algatusel minu teada. Noh, siis pandi juba HITSA tuli ka appi ja sai sellist kollektiivset abi pakkuda. Ja siis mulle tundus, et see on hästi palju kreenis just sinna õpetajate poolele, et õpetajad just kui tundus, et õpetajad just kui kogu aeg olnud mingisuguse halli vati sees ja nad ei tea, millised kõik ägedaid vahendeid on. Paljus kitlasi ongi nii, aga ma nägin, et ka lapsevanemad on sellises nagu situatsioonis hästi ebamugavas olukorras, et mida ma nüüd pean tegema, kuidas ma nüüd pean võtma selle rolli ja mida, mis on õpetaja töö, mis on minu töö, kas mina olen nüüd õpetaja, et hästi tundus, et hästi palju sellist segadust on tekkimaas ja tekkinud ka selleks hetkeks juba. Ja siis kuidagi sattus nii, et koos Anna ja Mari-Liisiga sattusime sõna otseses mõttes kokku, sotsiaalmeedias leidsime üksteist, et meil kuidagi hinges tiksub sama mure ja püüdsime sellele hea lahenduse leida. Ja siis tegime ära koduse distantsõppe gruppi, mis ongi eelkõige siis just lastevanemate murede ja rõõmude kohaks. Et, aga see on selline natukene salakaval mõte ka sinna taha, sellepärast, et seal on ju väga mõnus käia ja vaadata, millised on murekohad. Ja see on tegelikult väga hea infokogumise koht õpetajale, et näha, mis meeldib, mis ei meeldi, mis valmistab raskusi, mis on okei, et tegelikult seda tasub ära kasutada just nimelt natukene tausta infokogumiseks. Ja just see probleemide rägastik, et kui alguses see distantsõppe algas, siis minuni jõudsid küll sellised kuuldused, et Eesti õpilased on nüüd täiesti ülekoormatud, kõik ainult elavadki arvutis, sest kõik ülesanded on sinna pandud. Ja siis ma ise mõtlesin selle peale, et huvitav, et kas ei ole võimalik muuta tunnijaotusplaani, et tehagi loovaineid rohkem ja vähem selliseid reaalaineid ja selliseid, mis nõuavad arvuti ees istumist, et võib teha kunsti rohkem, kirjandust rohkem, lugedagi rohkem, ma ei tea, käia jooksmas, teha kehalist, et nagu selles mõttes, et see plaan oleks teine ja kui olukord normaliseerub, siis minna tavapärase rütmi juurde, sest tegu oli ju eriolukorraga. Et millised nii-öelda välklahendusi siis teie välja mõtlesite, et nii vanematel sellised mured, õpetajatel sellised, paar nädalat distantsõppe kogemust oli ka, et noh, kas tuli nüüd, et hau, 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 nüüd on meil selline asi? Ma arvan, et see plaan oli kohe alguses meil kuidagi olemas. Et ma arvan, et me... Ütleme nii, et Rahumäe põhikoolis me otsustasime kohe alguses, et me läheme nädala plaanide peale, sest noh, meie koolis töötavad ka paar õpetajat, kes on Kristiine gümnaasiumis lapsevanemad ja kui noh, sealt sellist tagasisid, et noppides saime kohe enda plaane nagu plaanide tegemisel arvesse võtta seda, et siis oli selge, et me läheme nädala plaanide peale. Ja siis ongi lapsel ka natukene rohkem endal valiku vabadust, mis järjekorras ma teen, mida ma oma vahel kokku kombineerin, mis vajab, ma ei tea, kellegagi koostööd, mida ma saan ise teha ja nii edasi, et sellist valiku vabadust ja ka vastutust selle juures tekitada juurde. Et ma arvan, et see oli võib-olla kõige parem otsus ja kõige suurema mõjuga otsus, mis me nagu koolina tegime kohe alguses. Oli selge, et sellist tundide tagaaja, mis nagu ei ole, ei peaks olema. Pigem, noh, nüüd ongi natukene nagu segadus on tekkinud võib-olla sellega, et need õpetajad, kellel muidu oli näiteks viis tundi nädalas tunde, minul näiteks on üks vaid, et kas ma siis nüüd arvestan seda oma ülesande planeerimisel, et mis mul on just kui tavaõppes või ma arvestan hoopis seda, et mis on õppiväljundid, mis on vaja saavutada ja vahet ei ole, et kas need saavutatakse ühe, kahe või viie tunniga, et see on juba iga õppija enda õppimise tempos kinni.
et mina, ma pigem üritasin jätta enda ülesannete puhul näiteks rohkem aega, et ta saaks aru üldse, mida ta tegema peab. Ma nüüd ei tea, kas see töötab või mitte, sellepärast, et võib-olla ta ikkagi võtab kaks päeva või kaks tundi enne tähtaega selle asja lahti, aga siis on juba tema vastutus. Et sellist, ma arvan, et mis puudutab ekraani aega, siis see oli küll ühel hetkel selgelt meil ka tõstatus, et vähendada seda. Palju rohkem ülesandeid püüti teha siis niimoodi, et õpilane peaks selle tegema nii-öelda päris elus ja siis sellest tulemusest näiteks hoopis pildi saatma või midagi sellist. Et me ei kaotanud ära õpikuid ja töövihikuid, me ei läinud kogu digiõppematerjalile üle, aga me püüdsime selgelt seda kombineerida ja leida mingit tasakaalu ja rohkem neid võib-olla suunata liikuma. Et kekad tegid üsna alguses, et sinu ainukene ülesanne on päevas näiteks 45 minutit liikuda. Et see ongi sinu ülesanne ja sa saad sellega hästi palju tegelikult juurde anda ka perele. Kusjuures pered on andnud osad, on andnud ka tagasisidet peale 3 nädalat, et see on nii hea võimalus. Me teeme koos trenni ja käime seal, teeme seda, et kasutatakse õpilasele antud ülesandeid perega veetmiseks nagu ära. Et see on just kui hea ideede kogum ka, et mida kõike koos saab teha, tuleb leidlikult läheneda lihtsalt. No teades siin, kui leidlik ja nutikas sa oled, siis milliseid soovitusi sa teistele annad, et kuidas siis kohaneda sellega, et sa oled õpetaja, sul ma tean on kodus väike lasteaia ealine laps, kes on paras rüblik, eks ole, ja siis sa ise veel õpid ka, ma kujutan ette, et sul on ka distantsõpe, et kuidas sa kõikide nende rollidega toime tuled ja missuguseid soovitusi sa annad? Kui ma päris ausalt ütlen, siis esimesed 3 nädalat oli kõige keerulisem. Ma nutsin päris mitu korda, kohe ikka sügavalt ja südamest. Oli ikka sellist breakdowni ka, sest jah, mul on küll mitu rolli ja ma üritan ennast igal poole jagada, aga see on tava olukorras. Ja siis ma suudan seda teha, sest ma teengi ühte asja siiski korraga, ühest rollist korraga. Nüüd need kõik asjad tulid just kui katusena niimoodi pähe ja seal ma ei, nii nagu ma ühes artiklis või sellises postituses ka kirjutasin, et this is not what I signed up for. Et ma ei teadnud sellest kõigest, kui ma need rollid endale võtsin. Et ma ei suuda kõike 100% ja seda ma olen endale nüüd nii-öelda sisendanud, sest ma olen ka selline, et kui ma midagi teen, siis ma tahan, et see oleks hästi tehtud. Ja nüüd ma ei saa seda teha. Et see on võib-olla selline kõige suurem ka nipp, et anda endale andeks, et me ei suudagi kõike teha 100%. Aga ma suudan seda teha üks asi korraga. Nii et kui ma kirjutan, siis ma teen seda 100%. Kui ma olen ema, ma olen 100% ema. Et ühe kaupa lihtsalt ära jaotada. Ja aja planeerimises, ma arvan, et sellega on vist kogu ühiskond meil hädas. Mulle tundub, et keegi, kõik räägivad samu nagu muresid. Ei suuda tähtaegadest kinni pidada. Ja see on puhtalt distsipliini ja selline enda mugavussoonist loksutamise koht. Nii mugav on öelda, et ma ei viitsi seda teha ja siis leiutada veel 100 vabandust, miks ma ei pea seda tegema täna, nüüd. et ma arvan jah, et see on rohkem selline enesedistsipliini küsimus kui see, et me tegelikult ei suuda tähtaegadest kinni pidada. Ma siin kohal saan sulle jagada ühte nippi, mida ma ise teen, et mind aitab see, kui ma õhtul mõtlen välja, et milline mu järgmine päev on, et asjad, mis ma tahaksin teha, asjad, mida ma pean tegema ja siis ma niimoodi laveerin selle, et kui ma ennem nagu eelmisel õhtul valmis panen oma mõtte, et nii, siis on kuidagi lihtsam järgmisesse päeva sukelduda. Külaline. Meil on veel üks saate külaline. Et seal oli ka lemmikloomadest on vaja hoolitseda. Ja ta käis meil operatsioonil
just hiljuti, aga nüüd ta on näha, et kass on terve, sest ta juba teeb lollusi, no nii nagu ikka. Kõik on hästi. Selle kassiga mulle tuleb meelde selline küsimus, et kuidas lastega on, kas lapsed ka mingid lollusi nüüd siin distantsõppel välja on mõelnud? See on hea küsimus. Ma siin kohal ütlen, et teadmatus on õndsus. Võibolla on mõelnud välja, aga ma ei tea ja mul on hea meel, et ma ei tea. Küll aga, mis on veel distantsõppel heas mõttes välja tulnud, need õpilased, kes muidu on jäänud tagaplaanile ja võibolla on ka teadlikult hoidnud natukene ennast tagasi. Mul on õpilased, kes on ülesannete puhul siis on olnud ülesandeks, et salvesta enda esitlus näiteks, suuline esitus ja siis tuleb sealt sellisest muidu vagasest, rahulikust, vaikse häälega õpilasest tuleb selline väga ägeda nagu sellise karakteriga tegelane, kes räägibki niimoodi, kuidas ta oleks seal ees ja siis ta veel peaaegu pooleldi räpib mulle seal ja lihtsalt jääd suu ammuli vaatama. Et kui ma mõtlen, et selliste trikkide peale, mida õpilased on teinud, siis minu olen küll jäänud lihtsalt suu ammuli vaatama, kui ägedad on õpilased tegelikult. Et, ja teistpidi, näiteks kui ma mõtlen täiesti nagu mustvalgelt asjale, siis need õpilased, kes muidu, kellega oli raskusi, ütleme püsivuse mõttes, nii-öelda sildistatud lapsed minu maailmas, see on muidugi teine teema, mis mind alati nagu kirglikult käima paneb, et need sildistatud lapsed ei paista üldse sellistena välja. Ehk siis nad säravad, nad teevad, nad on innukalt asja juures ja on kadunud hoopis teised õpilased, kellelt ma ei oodanud seda absoluutselt mitte. Et see on selline huvitav asi ja meil näiteks üks õpetaja tuligi alles nüüd hiljuti meile tööle distantsõppe ajal. Ja siis ma ütlesin ka, et kuule, et unusta ära kõik see, mis et sulle öeldakse ette, et nende lastega on tegu või murekohti. Need ei ole üldse need lapsed, kellega mure on täna. Et see vaade on asjale hoopis teine. Mul on hea meel selles mõttes. Mul on väga hea meel, sest on näha, et kõik lapsed tegelikult on võimelised ja suudavad teha. Küsimus on lihtsalt keskkonnas ja võibolla sellises omas tempos jällegi. No kindlasti ongi olukord selline, kus siis on lapsevanemaid ja lapsi, kes leiavad, et see hetke olukord on hullumeelne, lõppeks juba ära ja läheks kõik tavapäraselt edasi ja siis vastupidi need, kes siis säravad ja paistavad silma ja on õnnelikud, et saavad teistmoodi läheneda õppimisel. Et mina olen praegu lapsega kodune ja jään veel 8 aastaks kindlasti, et mis sa ennustad, et milline on siis Eesti hariduselu ja see koolielu üldiselt võibolla siis 2 aasta pärast, 5 aasta pärast, et mis me tänasest kaasa võtame? Oi, see on nii äge teema. See on see, mida ma tahaksin raputada kohe väga sügavalt ise ka, et ma lihtsalt ei looda, et äkki midagi muutub, aga ma natukene tahan ise ka samme teha selle jaoks, et see asi läheks nii. Mul on ennustus, ma ei tea, kas see nüüd kehtib 2, 5 või 10 aasta peale, aga ma usun, et umbes selle vahemiku ajal selline suur haridussüsteem laguneb pisut, sest on näha ju see eriolukord minu meelest tõestas ülihästi, et see, mida me ootame õpilastelt, analüüsi oskus ja enese juhtimine ja kõik see, kõik, et seda praegune süsteem ei toeta. See tegelikult ei ole niimoodi. Meil ei ole õppijast lähtuv õppe. Meil on õpetajast lähtuv õppe, kes loob illusiooni, et õpilane saab valida. Et kuidagi sellist ma tahaksin loota, et üha rohkem hakatakse õpilasi päriselt ka usaldama, et kaob ära selline kontrolli vajadus, sügav hirm selle eest, et õpilane ei õpi, kui ta ei pea. See on lollus. Inimene õpib siis, kui tal on võimalus selleks ja kui tal on huvi selle jaoks.
Ja teistpidi ma loodan, et õppekavas saaks esikohale tuua hoopis õpipädevused, üldpädevused ja unustada natukene kõrvale see kohutav õpikute läbimine. Et ma pean sinna kevadeks ikka kaanest kaaneni läbi käima. Et me just loengu raames ka rääkisime sellest, kuidas võiks ju vaadata asju hoopis õpiväljundite kaudu. Et ma panen paika, mis on loogiline järjekord õpiväljunditele, mitte teemadele. See ja ma arvan, et me suudame palju efektiivsemalt ajalise kokkuhoiu mõttes, palju efektiivsemalt tegelikult samad tulevused saavutada kui praegu. Et ma usun, et see on muutumas, vähemalt ma tahaks loota, et see on muutumas ja praegu jah, sellist sama süsteem, mis õpetas meie vanaemasid ja emasid nüüd eilse emadepäeva valguses, nagu ütleme nii, et toodab samasuguseid õpilasi edaspidi ka, aga täiskasvanute maailm ja päriselu maailm vajab teissuguse ettevalmistusega inimesi täna. Et meil ei ole enam liinitöölise, aga no, on ka, aga see ei ole see, mille jaoks 12 aastat koolist käia. No, aga kui me nüüd unistame natukene veel kaugemale, et sinu enda laps läheb kooli, et sa juba rääkisid, milline see tulevik võiks olla, et kas on veel midagi, mida sa veel rohkem unistad, et milline on siis õppekorraldus või unistuste kool, kus sinu laps õppima hakkab? Minu laps peaks minema kooli 2 aasta pärast. Umbes nii. Ma kardan seda aega. Sest mul on tunne, et ma pean vist ise selle asja ära tegema. Nii. Ma ütleme nii, et täna on Eestis hästi palju tegelikult selliseid koole juba, nii-öelda alternatiivkoole, kuhu ma hea meele ja rõõmu ja usaldusega oma lapse paneks, aga nad on lihtsalt ebamugavas kohas meie pere jaoks. Et minu meelest üks väga äge näide on Võrumaal, minu enda kursavenna Hendrik Noore pärusmaa siis sännas leiutajate külakool. Minu meelest tehakse väga ägedat asja, vähemalt kaugelt vaadates Lilleoru põhikool vist on ja Kaia kool. Ja noh, ütleme selliseid väga ägedaid asju juba tehakse. Nii et kui sa küsisid, et milline see kool olema peaks, siis ma arvan, et see ei peaks üldse olema kool kui selline. Ma täna juba natukene, seda on nii veider nüüd rääkida, sest see äkki siis saabki päriseks. Et täna kombin natukene maad, et kas oleks kogukonnas siin Harjumaal Sauekandis inimesi, kes oleksid huvitatud näiteks vabaõppekeskusest kui sellisest. Et kuna koduõppe lapsevanema soovil on täiesti võimalik ja reaalne praegugi, ja see tähendab seda, et kooli, noh, ütleme nii, et laps on kooli nimekirjas ja käib 1-2 korda aastas tõestamas nii-öelda, et ta on need õpiväljundid saavutanud. Siis ütleme nii, et selle jaoks ei ole vaja kooli sellisel kujul, nagu ta täna on. Küll aga ma ei tahaks ära kaotada sotsiaalsest nagu poolest, et lastele see on hädavajalik. See on ka täiskasvanutele häda vajalik, nagu näha on eriolukorrast ka, et sotsiaalne pool kindlasti peaks olema ja kui näiteks ongi selline vabaõppekeskus kui selline, kus lapsed on ametlikus mõttes siis koduõppel, kus nad saavad üksteisega arvestades õppida, nii nagu demokraatliku kooli tegelikult selline hästi hoitud saladus Ameerikas on Sudbury Valley, et umbes sarnases stiilis mingisugune asi, kus õpetajad ei ole õpetajad, sellisel kujul, nagu me täna näeme, vaid pigem on sellised nagu, ütleme, treenerid või coachid, kes oskavad õiged küsimusi küsida, et õpilasel või lapsel siis, isegi ütleks õpilane enam, et laps saaks aru, et okei, nüüd ma tean, kust ma seda infot lähen otsima. Et ma arvan, et pigem selline õppe oleks nagu äge, et me ei pea, ma leian, et me ei pea kõik ühte moodi ühes taktis marsisammul käima 9 või 12 aastat läbi,
vaid osad tahavad võib-olla tantsida rohkem, teised tahavad rohkem nokitseda, kolmandad tahavad rohkem kirjutada, ma ei tea, mida iganes. Sest ja siis kuidagi, ütleme nii, ma nüüd lähen natukene laiali võib-olla ja see vastus pärast kroppi, kes see siis ära on ju. aga ma olen ise mõelnud selle peale, et kui lasteaedades on pigem selline nagu mänguline, et laps saabki ise mängides õppida tegelikult hästi palju. Ja siis on umbes sarnane asi on tegelikult ülikoolis ja tööelus, et me saame ise valida, mis ajal me midagi teeme, aga siis järsku 12 aastat seal vahepeal me peame tegema niimoodi nagu ette öeldakse suures plaanis. Noh, seal on, ma nüüd ei üldista, et see igal pool on niimoodi ja kogu aeg ja nii edasi, aga suures plaanis see nii on. Minu kogemus, enda kooli kogemus oli see vähemalt küll ja mulle tundub, et 8 aastat koolis ja haridusmaastikul töötades jutte kuuldes ja ise nähes, et see küllaltki palju nii ikkagi on. Et ma tahaksin, et õpetajatel oleks rohkem julgust ja ühiskonnal oleks rohkem julgust usaldada. Ja ma arvan, et distantsõppe eriolukord näitab ka, et kui ei ole sellist pidevat fanaatilist kontrolli, siis õpilane õpib ikkagi. Juba enda huvist õpib. Osad asjad teeme niikuinii ära selle jaoks, et oleks tehtud, aga teisi asju tehakse ja innuga ja ägedalt. Ja niimoodi peaks kool olema ja õppimine peakski olema fun. Nüüd te saate veel ühe osa ära kroppida. Mul tuli üks mõte meelde, mida Katrin Saage minu meest ütles, kes on ka Tartus demokraatliku koolis algataja ja käivitaja suur hing. Et nii ilusasti ütles, et kui me peame tegema midagi väga pikaajaliselt, näiteks elama, siis see peaks olema nauding. Me peame sööma pidevalt, see peaks olema ju ka nauditav tegevus, magamine, kohutavalt mõnus tegevus. Et samamoodi peaks olema ka õppimine, nauditav tegevus, mitte kohustus. Ja ma tahan loota, et minu laps saab õppida sellisel viisil, kus ta saab seda kõike nautida ka. No ma võtan selle naudingu siit üle sult, et võib-olla mõned lapsevanemad ja ka mõned lapsed on avastanud, et tegelikult see distantsõppe tähendab nende jaokski, et tulevikus nad valivad koduõppe. Et kuivõrd sa arvad, et see koduõppel olevate laste arv võiks nüüd kasvada? Sest võib-olla hariduselu ei tule kaasa sellega, mida sa siin ennustasid, et me pöördumegi tagasi, et kellast kellani ja need e-õppepäevad võivad ju toimuda, aga need on harvad ja seda on lastel ja laste vanematel vaja. Mulle tundub, et see koduõppe asi õigustab ennast igati ja mul on hea meel, et kogu maailm tegelikult sattus sunni viisiliselt olukorda, et nad pidid selle korraks läbi kogema. Et väga lihtne on küsida, et kas sa tahad tavaõppes õppida või koduõppes. Kui on ainult tavaõppe kogemus, siis see on ebaaus valikuvariant. Nüüd meil on palju ausam olukord, kus kõikidel on see kogemus olemas. Ja siis saab alles ausalt valida, et kas see sobib või ei sobi. Et mulle tundub, et võib-olla selline üleüldine maailma ja töö kontekst võimaldab ka rohkem sellist kodus olemist ja liikumist ja oma ja peremeheks olemist, mis tõttu võib-olla ongi täiesti loogiline, et lapsevanemad tahaksid minna reisile või midagi teha, aga laps on siis koolis, ei saa. Aga kui on koduõppel, siis on see tegevus hoopis teissugune. Just. Aga ma tahan siin kohal soovitada ühte raamatut lapsevanematele, et hiljuti lugesin, õigemini audioraamatut, ma kuulesin Educated, Tara Westover on siis, ma arvan, et see on eesti keeles tõlgitud haritud ja see on siis räägib tõesti sündinud lugu, kus kirjanik räägib sellest, et ta pole oma elus päevagi käinud koolis ja siis ta ühel hetkel otsustab ennast harida ja ta lõpuks läbib kõik kraadid kuni doktorini välja, et lihtsalt selline inspireeriv lugu, et mida võib-olla suveks õpetajatele ja lapsevanematele soovitan lugeda. Aga Suvi hakkab lähenema, Triinu, et mis on sinu raamatu soovitused? Mul on, ma võtsin need ju siia kõrvale. Teised küll ei näe, aga ma siis ütlen, teie näete.
on see Peter Gray Vabadus õppida, mis on mul poole peal ja ma juba umbes 10 esimese leheküljega avastasin, et oh my god, mida me kõik suures haridussüsteemis ju lõhume laste mõttes ja see võibolla on selline tugevalt vastuvoolu ujumine praegust ühiskonda vaadates, aga hästi tänuväärne mõistmaks, mida täiskasvanud tegelikult teevad teadmatusest. Ehk siis, et kui me näeme tegelikult seda, et lapsed õppivad kõige paremini mängides ja ise seda kõike juhtides, aga me ise kogu aeg täiskasvanutena sekkume, sest me tahame, et ta teeks niimoodi, nagu meie tahame. Siin tuleb see kontrolli asja jälle juurde. Et selline vabadus õppida, ma arvan, et see on üks raamat, mis peaks olema iga haridustöötaja, lapsevanema, noh, see peaks olema A ja O. Vähemalt lihtsalt juba endast läbi laskmiseks. Oot, mul ennem tuli üks mõte sinu mõttega ja see kadus ära. Ta suri üksindusse, okei, tuleb äkki pärast tagasi. Mul on halb komme vahele segada. No, see on minu komme ka. aga see on väga hea, et järjekord ei olnud nii oluline või siis kui on oluline, tuleb tagasi. Teine aga raamat... ma selle, enne kui sa teist tutvustad, siis ma ütlen, et vabadus õppida raamatut me loosisime välja ka ühes saates, kui meil käis külas Katrin Saage, nii et võite kuulata. Sige, mäletad sa, mis mitmes episood see võis olla, pealkiri? Ma saan selle kohe öelda, ma otsin selle ülesse ja nad teevad koos teise autoriga ka ise taskuhäälingud SoundCloudis, kus nad minu meelest arutavad läbi neid peatükke sellest raamatust. Nii et soovitan ka seda väga siis kuulata ja uurida, kes on huvitatud. Nii. Väga äge. Ma arvan, et see oli meil saade Demokraatlik kool. Jaa, oli küll. Tundub loogiline. Kus juuri see huvitav, mina hakkasin just mõtlema selle peale eile vist, et kui räägitakse demokraatlikust koolist ja sellest, kuidas see elu seal käib, siis see tundub kuidagi hästi võõras alguses. Aga kui me räägime kaasamisest, siis see on jumala okei. Tegelikult see on üks sama asi. Et noh, ma ei tea, võib-olla siin terminid kallal natukene jälle loopida, aga ma arvan, et tegelikult see on normaalne, mis seal tehakse, lihtsalt see tundub nagu võõras terminina. Selle raamatuga, kus juures on selline fun fact, mina sain Katrin Saagelt viimase müügil oleva raamatu, palun vabandust, aga ma võib-olla läheb ka asi nii kaugele, et ma kirjutan sinna kirjastusse ja teen ettepaneku seda tiraaži suurendada, sest huvi on hästi suur, on näha seda juba. Sellele ma tahtsin öelda, et esimene mõte oli mul see, et meil kõigil on oma see koolikogemus, mis meid segab, et me oleme niivõrd, noh, nagu sa ütlesid, et 12 aastat oleme olnud kindlas raamis ja meil on noh, nii tugev arusaam, kuidas meid õpetati, kuidas peaks olema ja seda on tambitud nii hästi meile sisse, et meil on raske lasta vabaks ennast. Aga teine mõte siit selle raamatuga, et minu mõelest inimesed on selle distantseerumise ajal muutunud kuidagi lahkemaks ja paremaks, et ma usun, et kui panna sotsiaalpeediasse kas või see, et otsin seda raamatut, kindlasti on keegi sõber tuttav, kes on valmis seda jagama ja laenama. Nii, ja, ma annan nüüd sõna teile. Neid ei ole väga palju, neid raamatuid. See on kulla väärtusega see raamat. Mul on kusjuures niimoodi, et minu enda raamat on mu sõbranna käes ja see on mul hoopis laenutatud raamat. Nii et see on ka segadus. Aga mis teine selline minu enda mõttemaailma muutis, ma arvan, et umbes 2-3 aastat tagasi vist, kui mu kolleeg küsis, et kas sa seda mõtteviisi, Carol Dweki mõtteviisi oled lugenud. See on mõtteviis uutmoodi psühholoogia edu saavutamiseks. Ja siis noh, ei ole ja no, ma ei ole eriline lugeja ja see on üsna paks raamat. Ja jällegi tekis täpselt samasugune efekt, et oh my god, see ongi ju päriselt nii, et me
me kas usume sellesse, et kõik meie oskused on arendatavad või me paneme endale nagu ise endale paneme tegelikult selle posti ette, et vaat, see ei ole minu jaoks. No võiks olla küll, ma võiksin matemaatikas olla ka palju ütleme osavam, kui ma seda teadlikumalt treeniksin. Seda oli näha, ma siin meelega võtsin vahepeal näiteks asendustunde, matemaatikatunde, sest ma tean, et noh, ma ei olnud kooli ajal nagu eriti särav kriit selles osas, aga ma võtsin meelega selle uuesti, et katsetada, et no nii, kas see nagu mõtteviisi värk toimib tegelikult või ei toimi. Ja ma läksin ise sinna matesse nii sügavalt sisse, et ma mõtlesin, et äkki peaks mate õpetajaks oleks õppima. Ja see toimis ainult nagu hästi lühikese aja jooksul. Et ma arvan, et selline uskumus, et see on kõik võimalik. Ja samas anda endale aru, et ma ei peagi võistlema, kes see super kiire jooksja on, on ju see Bolt. Et ma ei peagi kunagi saama Bolti kiiruseks selles mõttes. Aga ma tean, et ma olen võimeline kiiremini jooksma. Ma tean, et kui ma teen seda teadlikult treenides pikaajaliselt, et see on võimalik, et ma saan kiiremaks, osavamaks. Et see natukene ka jõuab sinna sildimajanduseni, et need HEV lastele just kui antakse ka märku, et ai, sa tee see latt ära ja rohkem sa ei pea tegema. No tere hommikust. Siis me võtame talt igasuguse soovi ja tahte ära, et ta üldse tahaks veel pingutada, sest talle öeldakse, et sina ei saa enam. See on sinu latt. Et võt, see on ka üks asi, mis on selline kiriklik teema minu jaoks ja ma näen, et ma tahaksin, et see asi ka muutuks maailmas ja haridussüsteemis. Aga jah, see mõtteviisi raamat on teine selline, mis on selgelt ka mulle elustiiliks mõnes mõttes nagu muutunud ja siis see ei olegi enam nii kummaline, et kui see asi juba enda seest väärtus hinnangute tasandilt läbi lasta, siis see tundub täiesti okei ja normaalne ja enam ma ei mõtle, et kas see, mida ma nüüd ütlen, on siis edenemis mõtteviisi asi või see on siis kinnistunud mõtteviisi asi, et see tundub. Käib kuidagi hästi loomulikult ja ägedalt. Ja siis mul tegelikult kaks raamatut veel. Selle te võite nüüd jälle ära kroppida või võtta endale lihtsalt kaks raamatut. Üks on Simon Sinekki Leia oma miks, mis on mind ennast nagu võib-olla käivitanud minu enese otsingute raames. Ja siis on tulemuslikkuse käsitreenimise, mis ta siis on tulemuslikkuse treenimine coachingu käsiraamat juhile. Ja kus juures seda jällegi ei ole väga palju enam kuskil leida. Selles mõttes on nagu kahju, kui sõber annab, on väga hea asi. John Whitmore'i tõlgitud, tähendab siis tema autorlusega, aga tõlgitud raamat. Ja see sattus minu nii kus juures täiesti juhuslikult, sest me tegime kursakatega raamatute blind date'i, siis jõulude ajal ja pakkisime kõik raamatud endale ära, noh, sellised raamatud, mis me arvasime, et võiks kedagi rõõmustada. Ja siis me panime ainult sinna peale kirja, et mõned märksõnad selle raamatu kohta. Ja see raamat tuli mulle ja see on mul otsast lõpuni läbi töötatud, ära värvitud, see on nagu nii äge, et see jõudis täpselt õigel ajal õigesse kohta. Ja ma usun, et meil on eludes väga palju seda, et jõuab täpselt siis, kui sa oled valmis. Järelikult ma olin valmis. Siin sa tõestad järjekordselt seda, et igaks asjaks on oma aeg, et see koolisüsteem, mis meil on reglementeeritud tunnikella algusega, kõigile ei sobi, et võib-olla see distantsõppe ongi see, mis annab ka vabaduse nii-öelda valikuid teha, kuna ma teen ja mis järjekorras ma neid teen. Aga aitäh, Triinu, et sa meiega oma mõtteid jagasid ja ma usun, et selle distantsõppega oleme me kõik läbi teinud mingisuguse suure digipöörde, mida meile on siin püütud kas pähe määrida, kaela panna või ise vabatahtlikult vastu võtta ja kuhu see meid viib, et seda me näeme alles mõne aja pärast ja milliseid muutusi see kõik endaga kaasa toob, et see on ka kõik see tuleviku muusika, mida me põnevusega ootama jääme, eks ole.
aga nakatav sulg on sul, ma ütleks, et kui sa kirjutad sotsiaalmeedias ja mulle meeldis üks kommentaar, mis sulle kirjutati, et sul võiks olla oma kolumn õpetajate lehes, et sul on sellised mõnusad mõtted, inimesed tulevad sinuga kaasa, et ole see kõneisikute jätkub kõnehääl ja jaga erinevates kanalites oma mõtteid. Aitäh sulle, Triinu! Aitäh! Aga hea kuulaja, ma loodan, et sul oli meiega tore ja mõnus ja järgmise korrani! Kuulmiseni! Kui sinagi said koos meiega täna uusi mõtteid ja inspiratsiooni, siis anna tasku häälingule hoogu juurde. Laigi, jaga ja kommenteeri meie postitusi sotsiaalmeedia kanalites. Kui soovid tasku häälingut õppime koos toetada, siis täname sind annetuse eest MTÜ Tartu Loomemaja arveldusarve kontole. Kõik vajalikud lingid leiab saate kirjeldusest.